Kumna tingzin kaganv gaymei khou meic guayna guang kariu dana, anunc guay tuang program tat kei nuh khang zay guanglou da the, Ravguangc tuang suaihiam zauzian the, kalum lungning khou Ravguangc ta thuanc ku bam khwan e twmei lwm gay e, kumna thuanc kuna bam khou katuang zauzian tak mana tiilou bammei khang ta. Kumna sei ta kei dat nimei tuang duan ai titna highlight swlou dat ni e, khatni zaylou nimei ruina ai rui zaylou dat pun the. Heikumna theme song swan nimei ruina Sneha Kanunc Guay group rui swanlou puni. Kumna opening prayer tei Mister Thuanmei kamei ruina laalou puni. Kumna special song tei Mister Kenny kakaina kapmei e Pune tuang bam e, mei rui laalou pun the. Kumna special song ganv tei luai pi ganv khou prayer request ganv nai e, thowkumhmei sa towlou khang nai the sa ganglou nuh e. Kumna mei ganv ta luai pi ganv khou message anunc guay khang, anunc guay tuang pastor ruina dinc keylou dat pun the sei ni. Kumna special prayer ganv tei nai the, mei message tei luai kei pi ganv khou kum thei closing song, closing prayer hei nai dat the sei khang ni. Kumna sei ta kei nimei lang the mi hei. Kumna taw thu theme song swan nimei group tei kaganv laaloumei sw kan di tho. Jisu khou ai lung ti bam the, sinai riu dat la the. Calvary khou apak la galou, Ravguangc ta thuan bam e. Panty sangluan khou lu swanna, Ravguangc ta thuanna ta bam e. Panty sangluan khou lu swan e, Apa phunglou zaeng rui. Nmei mpeyna guang tuan e, tingriu samei ai chu. Ai tingmei guay huayney khou khou, amei tii malou the. Panty sangluan khou lu swanna, Ravguangc ta thuanna ta bam e. Panty sangluan khou lu swan e, Apa phunglou zaeng rui. Jisu dinclou pu ram zian tei, kamei patlou zat ma. Akhang tingzan za aguang e, akhang ram guay kina. Panty sangluan khou lu swanna, Ravguangc ta thuanna ta bam e. Panty sangluan khou lu swan e, Apa phunglou zaeng rui. Zauzian bam pang ai tang khou khou, kalarian ai thai ni. Nang mei ban rui tam thaulou ni, Apa rui lou ni. Panty sangluan khou lu swanna, Ravguangc ta thuanna ta bam e. Panty sangluan khou lu swan e, Apa phunglou zaeng rui. Amen. Mpeyna daina thuanc ku the, theme song swan chuyna swanloumei guay ruh khou Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw kandiu, khatni hei nsuang buna sa swan dat ngam khang Ravguangc ruina buna suaihiam khwan gaymei khatni tiiloumei sw kandiu tho. Kumna taw thu opening prayer tei Mister Thuanmei kamei rui laaloumei sw kandiu. Gay hei kalum mak khou. Tingkauh thangc bammei aniu Pu, nang zanc hymdaihmei sw kandiu, kanganv makna nang rui aniu guay ta nzianlou bammei paan khou ruina asei dat ni Week of Prayer zaeng panguh tangmei kaganv gayna tiilou the. Nang ta daina thuanc ku ding the. Kumna taw ni nang hu khou huayney da re samei thu, aniu tuang service hei kahouh dat puni the. Nang tuang nthanmei Bumaengh ruina kaina luai mak pisan bam duanglou pu o, khatni aniu tuang pastor ruina nang tuang ringhmei lat dinc kei dat nimei khou hei ni kakhou ni tingkauh tuang ningting tii kaluailou dat pu o. Kumna program khou kazauhlou bammei, Zoom khou, Facebook khou, khatni YouTube khou, meic guayna ru khou suaihiam gaymei tii padiklou pu. Aniu tuang dinhpouc ruina dinc keymei, ringhmei latkang kaguay tei chulou thaylou lana, bumaengh panty khou kaluan thau ngammei ningting pumtan tila towlou pu twna, nang bangc khang sini kaw khang biu makmei ai ruina meic guayna khin swna nai bammei hei, tingkauh nganvna lat thaulou pu twna, aniu ta laa khang guang dat nimeipu Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. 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 Mpeyna daina thuanc ku the, thuanmei nang ruina opening prayer laa chuina laaloumei khang ta khatni tau thu mathangc tat kei danmei sw ro khou special song tei Mister Kenny Kapmei kakaina rui laalou nina sai na tau thu kakhang kaganv tei tiilou the. Kazat rui Kezia Kapmei twna kaw e. Okay. Unmute your audio. Sw di ni. Sw the. Audible, audible. Ai siang na ai. Thau the, sw the. I'm only human. I'm just a woman. Help me believe in all I can be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me today, one day at a time. Day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Go ahead. Amen. Amen. Mpeyna daina thuanc ku the, Kezia, khwan gaymei le kabah gay kamei lu swan chuina swanloumei khang ta, Ravguangc ruina buna ning suang swan pat da ngam khang, kata thuan da ngam khang, Ravguangc ruina khwan gaymei buna tiiloumei sw kan di tho. Kumna tau thu prayer request ganv tei nai e, thowkumhmei sa towlou khang nai e, khatni nung nunc guay chat box tei tithay guanglou nuh the, kumna nunc guay khang kage naimei tei tha guanglou nuh the, kalum towlou khang naimei guay tei. Kumna tau thu anunc guay pary ganv tei guang dat bam the, anunc guay tuang pastor khou ruina meic guayna king chuina kinglou kho, kali tuang kingmei kheiliak twmei tuang topic khou anunc guay tuang pastor rui dinc kei dat puni, anunc guay dinc kei pi ganv khou tei king chuina kinglou la ki, anunc guay suaihiam phangmei tuang service sw dat khang meic guayna king chuina king kaluailou dat kho. Kumna tau thu anunc guay tuang pastor khang kaganv tiilou the. Duina kalum khou. Zian thaymei Ravguangc, zeimu zeihang kaimei kandih khou lungclou the tiki, heikumhmei lulung khou rui kanduaklouna neih kaimei lun tiihowlou datmei hei, aniu panty khou charynna nang rui taanv talou the twmei aniu thay the Ravguangc e. Ringna bammei kapumc gayna bammei guay ruina nsuan bingna bam guay khang kalum khang, lwnliak gayna nang rui damclouna, tu zu zu, zang zu zu na bammei kaguay rui hospital khou thei nini, ring nini, thaymei kani twna mikdui keyna huayney bammei kaguay khang, asei aniu guay rui kalum khang nang rui kadam tiilou tuang e, mei kaganv hei. Kaganv rey patlou e, taw hei nang latkaeng khat nei sa khang. Kaganv rey patlou e, nang zanc khou huayney khang. Ningting kaipouc, nking nimei ana guay, nking nimei champan chamgay, akhatni atuang duangda guay, apui achai, gansw khathau kaguayna khou lungning kai kham laalou da ro, Khrista zanc khou nai e. Amen. Chu de ni. Chu de, Pastor. Chu bam de. Kalingmei kheiliak. Khouringh khou ni kheiliak nai. Mei guay kui hi tat pi hak ki de. Mei si hi tat pi hak ki de. Mei si hi nsang tan e. Sang zi mak khou ni sang. Mei rui kui hi kailung gut tan e. Heikumhmei tuang kaguay tei kheiliak the. Khouringh khouna khou ni kheiliak nai de. Asei swna thu, maansei swmei tuang kheiliak khou sa kan the. Kheiliak sa kan ni thei, nang lu suanmei, nang nap tumei, tat pat tagutmei, nang tuang pheyban rampiu, nang lat sa, nang lu suan, charuangc khang ruang khou, nang kaikhunc khou, ravkai khou, nang rana bam khou, nang tuang kheiliak, atuang kheiliak ta khat sang kali duak ngam mak ge. Kali duakmei ta thu, you cannot in any way avoid your character. Your character is in you. Wherever you go, even when you sleep, even when you are in the playfield, nang rui na football plup pi tuang bam khou, plup tali pi bam khou, nap tu pi bam khou, lap pi bam khou, kheiliak twmei thu kazauhna tare twmei aniu guay thay ni nai. Kum pi zaeng khou rui na, kalingmei kheiliak khou tabui cho twna Bible pa gut pi kan khou, gaymei azuh hilou e. Kandih nam ru khou kasaek kaphut dandi. Nang kai siak kai kathuan aru, aru pungu, aru saruk kasiamhlou bammei. Tiang guay marble rui kasiamhmei. Nang kai nzaenglou puk bega gaydau naimei, pari gaydau naimei. Na guay latrik heimei. Nang samphuang gaymei, nang zauc kum gaymei, nang ningting gaymei. Mei kaguay tei kandih khalou la twna, tingkauh thu phungc tat nimei akhatna nai, mei khou thu tabui cho the, your character. Nang tuang kheiliakna de, tingkauh phungc tat nimei twna, ai asikmei guay, Bible rui hymei, Bible scholar guay, ningtingmei guay rui hylou e. Asei ai mei tuang sermon hei kalumna, ai samraeng pui kang khou ai ta sin ni thi ke samei, nangniw tam ke samei. Nang tuang kheiliak kum bam tuang, nang ahei bam nuh e. Tingkauh phungc tan tuangmei nang ram ahei tu, nang lun nang liak gay bam nuh e. Kandih lun ram riak ram gay tu, kandih khou lou kani de. Ganlou tu nimei puat sin, kandih khou puat guay kalingmei mai twmei di ku the. Thau rey liang khou lecture sw rey liangmei nei samei di the. Mik rui howmei, mei kandih kaguay khou nai bammei, kalingmei puat hamh e tw bam di ku e. Mei kandih ni kalingmei hamh e, kalingmei kandih nai ta di. Paap kai pi tang, kandih paap khou kailou pi tang, Adam le Eve rui na paap sw pi tang, kalingmei puat khat si mak the. Kalingmei tiswlou tu puni, recreate, remake, redo. Ravguangc rui talou tu puni, kumna asei hei, kalingmei kheiliak khou tabui cho tw kang khou, tingkauh phungc tat nimei tuang puat khou thu aniu panty khou ra khat simei nang tuang coat suit, nang tuang kasaek, tu puni, ta bam puni, or, gaymei tuang guay hei ganlou du la twna nang tuang gaymei kheiliak, kalingmei kheiliak tina de, tingkauh phungc tat nimei hei tw samei hei. Nang tuang kheiliak khou tingkauh tat nimei tuang kheiliak khou nai tha, ai nai bam tha, ni, hei the. Kumna kheiliak hei thu katun cha makmei guay kheiliak gaymei khat si mak khe. Tiki aheimei lu swan chuimei bam puni, guitar gay chuimei bam puni, piano tali aheimei bam puni, kakheiliak gay makmei peyna nai. Piano tali chui bam sini kheiliak nuh ma, guitar mei tara riang tei katham chui bam sini, aheina kandih khou kangakna ta bam sini, kakheiliak gay makmei nai. Genius people, talented persons, mei kaguay hei kheiliak gay ding the twna sa nuhmei. Lu swan hei bam nuh e, guitar tali hei bam nuh e, piano tali hei bam nuh e, khou ruina kalun kaliak English sa chui bam nuh e, latrik hei bam nuh e, IAS pat bam nuh e, IPS pat bam nuh e, engineering college khou distinction bam nuh e, mei tei kheiliak kham mak e. Your talents, your intellectuals, nang tuang buak paeng kan hei kaguay hei kheiliak e. Ningtingmei kazanc tat kamei guay kheiliak si sui tin si. Kumna mental ability, genius persons are not the character. Kheiliak kham e, mei thayna the. Kakhei simei guay, ravchap tat makmei guay, ahei sui the kandih khou. Aheimei guay tei kheiliak gay the twna sa nuh mak ge. Kheiliak gaymei hei kasaek dandi kaphut khang suang nkauh e. They are above gold and silver, diamonds. Nang tuang kheiliak tigay kan ni the. Tingkauh tat nimei tuang kheiliak the, kheiliak gaymei twmei hei. Nang tuang malan, nang tuang talent heimei hei kaguay tu ganlou du kan ni de twmei the aniu guay thay ni e. Kumna gaymei kheiliak kasiamh khang kalam kanei nai. Nang lungning ding khang will power, akhatni self control. Nang lungning ding khang khou ruina nang rana ta sinriap khang self control. Ai zauc zang bammei hei zang dat lak khe twna nang lungning ding khang kage nai. Kheiliak gay khang kalam kanei nai. Ai talap tu bammei, khaini tu bammei, ai tu ta lak khe, ganza zang bammei, ai nuh the asei mak Poubauhmei twna nang lungning ding khang. Kumna tuni hakpui tuang tingmik guang sini nang rana ta self control, sinriap thayna nang rana ta sinriapmei bumaengh thay the tei. Heimei kanei hei kheiliak gay khang kalam kanei daihmei the. Nang lungning ding tho, nang rana ta sinriap thay tho. Kalam khat sa the, nang rana ta nuh mumei. As, ai mei bang khou ti tat ni hak ki da, ravchap tuang chaengluan thu mak ding the twmei thu thay, tat thu tat ni hak, nang rana ta sinriap thayna nuh mak ding e. Nang rana ta nuh muna, tat ni hakmei ta tei nuh muna, twna nang rana ta sinriapmei hei the. Ai tat lak khe twna nang lungning dingmei, mei kanei hei practice sw the tu ti thu, kheiliak gay thau puni the. Hapta akhatna khou mei la nuhmei, thei mak san lungning ding mak de, thei mak san nang rana ta sinriap thay khang de. Asei laalou ra nuh the tw nuhmei. Character development is till we die. Reverend bam du, pastor bam du, twna pui bam du, college kumei, university khou bammei kan du, character development hei thu January khou ai lungning dinglou the, January khou ai zauc zang mak khe, khaini tu mak khe, twna January khou laaloumei tu, February khou ni la dat, akai nruang la tu tham the, nganv bu, noukai bu, matui bu, adu ada nai ti kamei ti, aniu thay mak khe, January sapu bak pu la sa tin the. Kumna character development hei thu lungning ding tan tana twna kum develop ti kum sw khang de. Taw dum khou na Dunglou rap luai the tw nuh mak ge, character develop kumna. Mei kaneimei hei, kalam kaneimei hei thaylou nina the. Kumna gaymei khaliak naimei chabuan guay, Christian guay tui pang pang pingmei mak e tei. There is no any panic for those who have good character. Ping raumei pang pang mak e, character gaymei guay khou. Kakhei liak gaymei guay taanv, taanc suailoumei khou tei kalungning pang pang bak mak e. Khei liak gaymei guay hei taanv, taanc suailou bam se, as, mei khou ti suai the ke twna step akhat la dat lana, ai mei ti kum dat lak khe, mei suang gay khang, gay mbu khang ai ta ni twmei nai tei, character gaymei guay khou. Kumna character simei guay khou tu taanv, taanc suailou e the, twbi sa khou tu, kalungning bak lana, as, khou rui na, khei liak gay mak guay tei ping raumei ni peyna nai tei. Kumna good character, khei liak gaymei guay thu ping raumei hei pang pang mak ge. Enok tuang khei liak, Enok samei hei, akai, nam nam khou Enok tam e, Bible khou Enok tei ai sa bammei hei. Tingkum 300 Ravguangc ne twna tat nchammei, theihmei kapanty khou ariulou makna nring, tingkauh ta kan the, huay. Kalun gaymei, kakai gaymei, kapaeng kantanna, tingkauh ta kan tuang e twna hy mak ge. Akumhpui zaeng cho twpui kan khou, kakhei liak gaypui paan khou rui na tat kan e tw sa e. Good character. Mei khou kum tuang sini twna ai sa e. Pa kei tike, kamei hei tingkum 300 Ravguangc le twna connection nai nuhmei khei liak zing ne gaanv ni nai tei. Very close association with God. And Enoch was agreeable to God. Ravguangc le twna nunamei tuang khei liak, Ravguangc le twna nunamei tuang kakhwan gaymei, Ravguangc ta kasumei, Ravguangc le twna lam nuhmei, Ravguangc le twna connection, lam tan tanna bammei, akhatni Ravguangc daeng khou guang nuhmei tuang khei liak naipui zaeng khou rui na tingkum 300 tat ncham kan tuang e. Kalat kusana Enok hei zauh tina zaenglou. Tan Ravguangc daeng guang kan khou, lou rei nam zana agreeable, nunamei nai tuang mak ding cho, khou rui na guang ni guang na nuh mak ding cho. Khei liak gaymei tu thei, nam simei twmei guay nai tuang e. Nam simei samei ram lim re, khou rui na twmei a, sekmei tu a, ni a ka Manipur tei sekmei tu luai ding di cho. Mei sekmei tuang kadui rim ti nam tuang e. Khei liak gaymei khou karim nam simei khat swmei, nam gaymei na di. Kheini rim nam tuang e. Kapui kapu swmei daeng khou kheini twmei chabuan guay rui na khat sin bam ngam ge. Kheini rim nam mi sa, zau rim nam mi sa tuang kapui pui sa the. Kamei tike twmei thay pat puni, twmei thaylou khou rui khat sin guang diang ngam mak ge. Bam ni bam tin ni mak ge. Enok rui na Ravguangc le twna bam tin nuhmei, bam ana nuhmei, lam nuhmei thei tabui cho kan khou good character. Gaymei character naimei paan khou e, khou sa e. Close associate. Mpeyna ana hak e tei. Kumna, Enok ring bammei kan khou thu, kandih khou kum kaganv gay tina de, har nap tu taw ma, ni, khou rui na, kheini factory ma, zauh tuang factory mak tina de, twna, sa khou tu, Bible pa gut tike, khou kum sa e. Enoch's case is before us. Enok rui na athung kamei kaganv tei asei aniw khou nai the. He lived in a corrupt age. Paap rui patikmei, saramei rui patikmei kaganv khou kamei ni lungclou di tui ne, Enok hei meic ganv khou tei. Apeyna maansei kumna king ku pat the, kumna khou tun tei corruption, khou rui na moral, kheiliak simei tuang, Kaganv khou lungc ariulou de tu ne. Kum tina e, Enoch's case is before us, asei aniu hu kunai bam the tu la. Enoch ta nthiammei peyna guang di tei. Enoch encountered various types of temptation. Peyna athiammei ariu kan de, kummei tiki athiammei ta kamei ngam kan de. Ravguangc le twna bamchamna, Ravguangc le twna tatchamna lungc kan e. Enoch hei kakheidiak gay pi pang kheidiak the. Enoch hei Ravguangc ta ahu khou lou tan tan ni tei. Ravguangc ta kathai tu khat saloumei tei. Ravguangc ta ahu khou lou tan tana, Ravguangc ta titat lana, Ravguangc le Poubauhmei twna than tan tana, than ning tan tana kamei ta re tw sa e. Tingmik khou Enoch hei maansei swna pualoumei simei kheiliak tu rei tingmik khou akhat akhat khat ta ngam gutna lungc e tei. Sarapmei kandih ding ni, ai khat sin sarapna lungc dat lak khe twna lungning dingna karana tei sinriapna khat sina sarapna mak kamei ding lana sarapna mak khe. Alungning hei Ravguangc ta meditate, devotion. Alungning hei Ravguangc khou duna tat khang sw e. Kalungning ta training di tei mei thu nuh mak ding e. Tingmik pum Ravguangc khou anana lungning na di ding ni twna kalungning ta training di tei Enoch hei. Mei tu kumna aniu nei, aniu lungning ta training ti khang nai. Chabuan kin kandih khou tuang thala how lana, kandih khou tuang sarap bap bammei paap rap tuang lulung how lana, lay nzei ta ri the. Aniu lungning ta training ti mak ri the. Lay nzei ta makmei guay tei maansei swna naimei lungning ta training ti tina. Kum nuh mak ge de, Ravguangc ta lamna lum nina di ding e, alungning taw sa mak ge, alungning hei laeng e, mei nuhmei twna kalungning ta training swna, kalungning dingmei akhatni karana ta nuh mumei, mei ti nai pui kan khou Enoch kumna tingmik khou gaymei, tingkauh ta nuhmei tuang development katuang character tei Ravguangc ta ariuna nring ta nuhmei tuang stage, mei tuang thak tei guang tak masa tingmik pum ri ngamna tei guri tu ne, good character. Kheiliak gaymei twmei zana kha ruina ri ngamna ra zu zuna lung bam tu hamhmei na every day. Asei ai salamna ra khe, thuan thu kum ta, ai as lungpuammei gay mak ding e, ai chap chana control sw kani the twna ngam da tia, ngam da tia. Thei mak san development character hei, hei the, Enoch tuang character khou kumna khou e, ningtingmei pu kha rui kum hi ru e, good character is more to be praised than outstanding talent. Malan twmei thu talent the, lu swan hei lana, guitar hei lana, piano tali chui lana, game and sport khou hei lana, mei kai ram ruina thay pat lana kandihmei rui howmei na, howmei akhat swna lung bammei ti khang suang tho. Character gaymei ta tei kahaw de, kakheiliak kalam chai gaymei ta kahaw. Ronaldo, Messi, Virat, cricketer ni, heikum guay talented the. Kummei guay ta kahawmei khang suang mpanglouna ni, ram balasi, tabui sa khou tu, bebe, homo lui ta mei mo, twna guay sa ni nai ding cho gay guay, rai rai mana ta bam the. Homo lui mei gay mak tu ding cho. Kummei tu ri gay de. Katuang character gay bam the, homo lui bam sini. Ko Salman Khan lui bam sini. Zauh tina zang, captain zang, khatni tina tu, kalui ngu tu Salman Khan kum the, John Abraham kum the. Kummei mei ti khang suang tho. Mei gay ma hei liau e ta, homo lui e. Tu bammei guay, character gayna, khatni tu ma zauh zam ma ravkai ku suimei guay tu ri gaymei tei ti thuan ku gu tu e. Na ara sei twna guay ta salou nimei thu, homo lui bam sini ravkai ku lengmei le, zau zau kum le kanu tei ti kumna hello tu ta ti tu mi tei gay. Kumna twna guay rui samei khat nai. Nganv thu puan chap chana piu sui lana sarup tina kakap bui zau rim tina han ti ti manly sw ti mi za ti gay di twna samei si nai de. Ase now swan tan rap twmei nthuan thau khe, next day boxing tu ni sini kummei sa bammei twna guay tei kaganv tuang boxing tu ni guay tei mei za ti kum sa riu. Character gaymei zau kalun tei sa khou tu si hak mei hamhmei the. Kalun simei mai kandih khou lam kha sai the. Character gaymei ta zauclou thu de nini guay. Khou kum sai, talents are gift. Kaipat swna tiilou tuang de tip la. Aniu guay tuang malan hei talent hei kummei tiki gaymei character thu kaipat swna soi tu ti tuang hei na, gaymei character thu develop sw khang di na. Ai taw sa kam di the, Enoch kumna zaeng nei khat zaeng nei khat khou gaymei gut kamei luai the tu ai. Han da mak khe kamei thu tingkum phay thumh tamei hei everyday gaymei character hei develop sw kari tu ne. Everyday challenge di na ya. To develop good character is to challenge. Character is to be built. Character is not given. Khailia gaymei soi tuang tiilou tuang e develop sw khang de. Ai ten the, ai ni develop sw nai ti doi. Asai pa rap kang khou nangniw ta hamh khe, sa bammei ai ta ti the twna ai pa riu khang tuang the. Kumna Lauziu twmei pu atuang WhatsApp khou gahakna tha guang ding the, thangc ku ding the, ai palou the kumna ai hilou ra ra bam tuang e. YouTube khou ni phu ti kumna nai dat, khou Google khou ni lwm si mana phu ti kumna nai dat twna sei. Akhou WhatsApp tha guangmei, what's your thoughts? Nang lungning ta matat cho yo, akum tuang ning bam bo twmei. Before they become words. Nang lungning khou kakhat bam tei lat swna sapat mak khou masak cho yo, mating cho yo. What's your words? Nang lat sapatmei ta makum cho yo, kalam thu nang lat sapatmei tei taanv swna taanc pat ta kani the, kumpui zaeng khou rui na makum cho yo. What's your actions? Nang taanv swna taanc patmei ta nang zauc suilou, chariaklou, kalam thu nang taanv tei nang tuang habit swn thu, nang tuang lwnlung swmei nguat puni the, nang taanv tei. Kei how tulou the, kumna how tu ta tiam, how tu ta tiam. Nang lwnlung sw puni, habit, kalwnlung swmei tuang nai puni. What's your habit? Nang lwnlung tei nang zauc suilou, matat suilou, nang tuang lwnlung tei nang tuang kheiliak nguay kani the. Kheiliak nguay mei thu kum tha, thei maksan gui kani the tw sa. Mei thow rui hi tuang sa ke China meipu kazanc rui na Lauziu twmeipu, Lauziu hamh e, Lauziu tw e. LAO thu lau ding di cho. Kum ki ziu twmei tei tii khou na, T ZIU. Lauziu tw sin nuh tuang the kai ruang nang thu. Lauziu rui hilou tuang e. Kumna China mei khou ni ningtingmei mpeyna patmei ram ning di cho kum twna, nang lungning, nang lat sa, nang taanv, nang lwnlung, nang tuang kheiliak, nang tuang kheiliak rui na ringhmei theihmei khou zaylou pun the. Your character becomes your destiny. Your destiny. Hei the, kumna kheiliak twmei hei kage mpeyna nai the. Bible khou zauc gut pi kan khou Enoch tuang kheiliak, bumaengh thai, mpeyna thai kan e. Bumaengh thai chaku twna, bumaengh thu khatna ne tiki, kathai chaku nai ding cho. Lwmniamhmei, karana ta sinriap thaymei, khou rui chunzaekmei, nzian thaymei ni, khou rui chaeng naimei panty mei guay tei Enoch khou nai dut kan the. Kum sa e. panty nai bam san, aniu guay tuang khailiak hei develop sw khang de twmei amu lu de. Akaina guay, mei khat the. Gaymei khailiak hei ringcsuangmei panty khang the. Nang rui heimei nang tuang talent ti thu, mei kuang khou zaylou bam nu de. Talent sam thu malan the. Hei asikmei sport khou, tabui khou music world khou, sport world khou hei bam nu the, kandih rui thay bam nu the. Mei ti thu khailiak gaymei tu the. Mei kuang khou zaylou puni hei the. Maradona, nai patmei bangc khou football tali sui pu ding thang kau patloumei, hei thay ding the, kandihmei guay thay ding the. Nam kuan nam kuay, bus le, gari le, motorcycle guang makmei, nam thu bammei kara poupei alau guay sa Maradona ti thi thay di ke. Katuang khailiak gay bo. Tau kamei naw na ni bam e. Drug tu de tu e. Hei tu, hei tu. Kumna nang tuang talent, nang tuang gift tu rina tingkauh zaylou tuang mei ke. Nang tuang khailiak gaymei tu tingkauh zaylou ni. Mei tuang khailiak ti nai khou ti tu lungning ding thaulou tho asei rui. Nang rana ta sinriap thu. Akaina guay asei nking bammei guay. Nangniw guay talap tu bam tuang. Ai nangniw ta tuna tu tuang mei lat ku de, pari ku de. Zauc ti tina zang ta bam tuang. Ravkai ku mak bam tuang. Gaymei khailiakmei mei tei. Nang lungning ding thu ai ravkai ku ni the. Ai churup biri zang de le katu nang lungning ding thu. Zang ni thau pi kang khou. Nang rana ta sinriap thay thu. Nang rana ta nuh mu thay thu. Mei point kanei e, ai asei salou ni nai. Kalingmei. Khailiak nai khou tu thu. Maansei tuang panty khou. Lau tai nimei khou tabui cho, lau taimei ti thu. Lau ma guang the, su guay ta, zauc guay ta, tabui sa khou tu, thau gay lana napmit maksa lau khwan lana kum guang the. Lau taimei tei napmitmei kang khou tai the kumna. Maansei panty khou lau tai nimei thu tabui cho tu ke. Khailiak tan tai puni tei. Baihmei ta khat sin tai tuang. Kasaek dandi ta, nang rui lu swan heimei, nang rui guitar tali thaymei, piano ta, mei ti ti tai ni tuang, mei lau taimei kumna ti. Nang tuang khailiak ta lau tai ni, thau rei. Puipu guay rui, Poubauhmei rui. Kumna, kalingmei tuang khailiak thu, tabui cho ti the, nzianmei nai the, kadal nthaymei nai the, lungning niapmei nai the, suaihiam peyna phungc guang the, twmei the. Kumna, maansei panty khou, daic liangmei, taanv duan khou tabui cho tipui kan khou, kapui kapu swmei ruina na guay ta, khailiak tisuiloumei. Twna nganv guay meic phanmei guay ruina, taanv duan daic liangmei kum cho ti the, gaymei khailiak khou lung khang twmei taanv duan tei, kandih namru khou kage nai liangmei, kung ni kung liangmei, suai ni suai zat nuh makmei the tu e. Nking o kummei ha. No higher work than shaping the character of your sons and daughter. No higher work than shaping your character. It's a challenge. Why? Every day we have to encounter in order to develop into good character. It's a challenge. Lifetime work. Character is not by chance. Asei hei, tapara, syan kailoumei khuay tow ra. It's a good chance. Character is not by chance. It is by developing every day. Kumna, gay makmei tuang khailiak akhat khou kam kutlou rap twmei tei kalunlung swnuang mak ge. Gay makmei tuang phay kang khou kam kutlou rap, kam kutlou rap, repeat sw bam kang khou habit guat ta. Khatni but charuk kum zanglou rap, zanglou guatmei tw ruina habit form sw mak ge tiki, thuan zang dat, ndauh zang dat, twpui tei repeat swna kum tan guangmei tw ruina habit guat kan the. Mei habit tang di thu kum katuang character guat. Nzianmei, akaina guay, kalingmei khailiak hei siu mak ge twmei thay nina the. Kumna, Aniu rana khailiak develop sw khou tu thu, kai kasiamhmeipu ta masak zauc tei. Kai kasiamh thaumeipu hei kum mo. Guang dungc ra talou tuang e. Kai phun sw the. Tiang bam khou katiang lou kai khang ruang the, tiang ringcthau the, zipi chanlou the, riang karak the, kai phuanglou the, kai ngumlou the, ngai khup the. Maansei tuang character development swmei khou ruina maansei tuang khailiak kasiamhmei twmei kai swmeipu le khat e ti tu. Matang na character chap chana aniu guay nai khou ti thu, foundation sw tho, tianglou guang tho, kai ngumlou guang tho, zupilou guang tho, tapui khat sw mei ti le khat na de khou kum sa e. Kumna aniu rana ruina develop sw ni hei tabui cho ti thu, khailiak khou the, talent khou ni develop sw khou nai cho ti thu. Kumna chaeng naimei pati khou lungna lung ni hei ti the. Enoch, Genesis 5 tuang 24 khou tei, Enoch walked with God, and he was not, for God took him. I mean, sorry, for God took him. Walk with God. Kamei na ta di kum 300 Ravguangc le twna tat ncham kamei twmei tabui cho twmei kan khou, Ravguangc le twna lam nuhmei, Ravguangc le twna guang ana nuhmei tuang khailiak nai ti khou the. Kumna sei hei tingkauh ta nimei Enoch kumna lungh khang de tw tuang e. Kumna karana ta sinriap thay makmei, karana lungning ding thay makmei guay thu tingkauh ta ngam tuang e. Kalai khou tat the tw khou, tuzang bammei guay, kaihow tatmei guay tingkauh tar khou ne. Tingkauh tu thu kahowpui bam ni ma, kamei bam si puni tingkauh. Sarup dukan ni ma, ram dukan ni ma, kala khou ram zangna, zangmeipu tei tingkauh khou guanglou ru khou ne. Ram zang ni tha ru khou ram dukan ni ma, khatni zuanmei dukan ni ma khou kamei bam, bam gay tuangmei tu e tingkauh. Kala khou kanu guay guang bam sini. Enoch khailiak naimei guay thu tuzang ba ni tuang the, sarap ni tuang hamh the, khou ruina ganv khat ta tiap tu rai tu ni tuang hamh the, kakhou nzianmei padik e, ganv khat sw nuh nau niai bam e tu the, kadanlou thay the, kum tuang se as. Kumhmei tuang hei apanty khou guang tuang the mani twna kadanlou thaymei lungning nai the, chakhwang champouh nai the, sinriap thay the, lungpuam. Heikumhmei kaguay hei kalingmei khailiak khou the. Tingkauh thu phungc tat nimei khailiak na de twmei salou ni the. Asei khou rui thauna lungning ding khou, karana ta sinriap thay khou mei kanei hei swlana, ravkai ku azih bammei guay ku thau ru khou lungning ding tho, ku zih hak di da tu se nang rana ta sinriap, nang rana ta nuh muna tat ni tuang ni ding the tu thau tu. Mei tuang point ni ai salou nina the. Ravguangc rui suaihiam tiilou kan du. Asei tuang topic khou thu kalingmei khailiak twmei khou hei ruina luailou the. Amen. Amen. Mpeyna daina thuanc ku the, nunc guay tuang pastor ruina kalingmei khailiak twmei tuang lam khou kupna mpeyna dinc chuyna dinc kailou kan the, kakhang kakhang na tow bam khwan e twmei lung gay e, mpeyna gay e topic kan na nunc guay asei khou rui thau lana kalingmei khailiak khou tabui di cho twmei thay laki, kalingmei tuang khailiak panty lwnlung khou lungc gut ngam puang the twmei lung gay the. Enoch ta sa kan kumna ringcna ringcna Ravguangc kuloumei taanv khatni thuimei taanv anunc guay example gaymei lungcdianloumei tei kumna Enoch anunc guay panty khou duina nai bammei ganv khou Enoch tuang lamchat gaymei tei anunc guay ning tat lan khou lungc bam ganv sini gaymei khailiak rui ngamlouna gauh zuan ngammei pumc khat khat swna lungc ngam khang nunc guay ram bam khou twmei riatlou aziat ne. Kumna ta anunc guay khang special prayer ganv ni thow pei sa guanglou nimei nai the tau kaganv tin e. Meic guayna, nangniw tuang mic tei unmute swna salou mak khou ai kum Facebook khou request sw guangmei tei kum salou ni e. Ahiam twna lanei, Closing prayer khou mention thu sw kan the tiki aniu tuang pastor ruina mention swlou ta pu o, reason thu sa mak ge tiki kalumlou kaniw khang lanina huay guangmei tuang e ahiam khang. And then, kailuang zan, duan, pardon? Ahiam, Delhi twmei so, Tamenglong khou mei so twmei tei ni. Ahiam, ngaymei tumei so twmei thu. Mei tei sa kamei short khou hylou rap tuang ni, ahiam tu rap tuang na ta. Kumna Duanna Longmei ni, Rongmei tu khwan e, rang khat duithan zang thamei kamei kan fever naina bam e tu e. Duanna, Duanna. Mei kan fever naina bam e tu e, mei khang tiki meic guayna kalum tow chamlou kho. Khat da ruina Zianthaupou Riammei kamei rui prayer request tiguang e, neimei hei thu general swna tiguang tuang e, kaikhunhmei guay lwmmei khou tipna bam khang kalum nkhalou khang zaenghuay e tu e. Kage na hakmei prayer request chang the, na mei khang tei meic guayna kalum towlou kho. Khatni kahu nungc prayer request tiguang kamei kaguay khang tei kum kum mention swlou pu o, pastor ruina kalum pi ganv khou generally ni. Lana special swna zan mention swna kalum towlou khang zangmei khang tei kum meic guayna rui kum kalum towlou da kho twna kum zaenghuay tuang the, meic lang the taw, taw swna thu. Tiki baihmei thanksgiving prayer kummei, prayer request kummei nai khwan e the, nangniw tuang mic tei unmute swna share swlou pu o. Kai the, ma lang khwan the, kum kaganv sum di kam khwan makna, kum tat gui khang sw di kho, general swna thanksgiving prayer kin sw di kho, prayer request kum sa thu, bumaengh luan khou zauc nthuk gutmei nikdak hei zaeng pung hei complete sw the, taw nganvmei lungc khou Ravguangc zauzian paan ruina, zaeng ni nei nai hei plan swloumei lungc khou tiki Ravguangc rui ningmei sw kandiu, gayranmei khou twna kum mei khang tei kalum towlou da kho. Tauna Pouningmei twmei ti thu, kasian swna 3 day, 4 days tang the kalum towlou sa ta. Tauna tha la Pouningmei. Okay, okay. Pouningmei khang ni kalum towlou kho, kasian swna bammei khang ta. Zaeng ni nai ni thum tang the tu e, kum swna guangmei hei. Kai the, mei lang tei the, pastor kum thei tho, kalummei ganv tei kum lamei sw di kho. Kalumlou khou ni. Ngamprimei Ravguangc, nang bang aniw guay ta tingmei kathuic makuat bammei, nang tuang oxygen tiilouna, thiula la pat la gutna ring bammei hei, tingmei kathuic charynmei taanv talou tuang the twmei aniw thay the Ravguangc. Asei tingmei kak hei thei kamei azuh nai kandih khou tiki, nang bang aniw guay ta thu tiringlou bam da bo e, aniw guay khat sini laatow khang matik cham mak ge panty hei tiki nang ruina tiilou the. Aniw ring bammei hei kabah naina ring khang, kaman naina ring khang tu tuang e, mei tei aniw guay masak pat makna pang ring ring, pang tu tu, pang zang zangmei panty khou zuanglou the tiki mei paap ti kuaklou tho. Nowmei kaguay khang asei kalumlou dro twna hi guanglou bam da the. Aniw thu nsuanmei khou, akhatni lwmmei khou guang tang makmei, paap rui padikmei, aniw panty khou nang rui zauc kaina laalou nuhmei khat si mak ge tiki, guang do, chambui nchamh ru khou, nangniw rui laa nimei tei sa do huayney thu dawlou puni twna nang ruina latding tiilouna ta kan the. Mei khou tei lwm nsi sing singna asei guangna aniu guay kalum the twmei thu, akaina guay, ahiam, kakhang sina bammei, kalumlou the gay chang puni twna kalungning khou thaylou khou ruina hi guang bam e. Zuanna tian, tingsit kadut bammei khou ruina, meic tow swmei zianthau pou tui than zaengmei kaikhunc tei, Jeremia kaikhunc kum, Daniel kaikhunc kum, khou ruina Zekharia kaikhunc kum, ravchaptatmei kaikhunc swna lungc ni the. Nang kailiang kaneimei tuang khwanmei kaikhunc hei latlu chapna lungc ni the, pumh gayna lungc ni the twna tiguanglou bam the. Ara suai laalou o, ahiam a zuanna, zianthau pou kaniw khou kalum bammei, apa nai si nang ruina how samlouna, how kasutlouna ara suai laalouna Ravguangc le, kaniw ningmei tei guang thungc kan tu thu nang zauzian paan rui, Ravguangc, zaekmei, meic lak lak phu ntin bi kan khou, nzaekmei ruina naw bammei hei, meic ganv khat kaneina de tu e, lak lungc khou, sing lungc khou, heikumhmei tuang charynmei tuang layna ariulouna ryanra bammei ICU khou, Shija Hospital khou bam the Ravguangc le. Ai lau khwanna sing kasu e, siamruai sw bammei guay ta kamei thu ICU khou bam de tiki, titna khou tu gay mak pana, mei tu ni e, mei zang ni e twna sa pana titulou tizanglou bam the, pastor le, ravsuai hei dawlou bam e. Kolkata khou, Pune khou, Delhi khou, Shillong khou bam guay rui huayneymei Ravguangc rui laalou bam e twmei laa thu laa tow bam the. Kalum bam the nang khang tu sa ka, kamik dui keyna bam e ICU khou, kachun sina, kazaeng sina, apeyna nang khang kalum bam de tei kamik dui pana, ni ngam mak ge kum sini. Lung gay ta rui thu mik dui key khang mak ge, pastor azuh rui kalum bam the. Ravguangc ruina dawlou bam e twmei salou thu de. Encouragement, greetings gaymei tiilou twna, mpeyna kalungning tanna bam e twmei pou sw e, gaymei the twna sw e. Pu kabuay khou sing riak sanei key e tu e. Kabliang kathumh puni, kabliang padeih puni thay mak khe, paisa ni mpeyna ryanramei tuang lulungc khou ariu bam e kum twna, ngammei kasang tikulou na ro twna WhatsApp khou tiilouna, thow kummei thu, siki anan ni sin tina kalum ni kalum tu bam the, chaeng gaymei tiilou. Obed pui hei ni, Ravguangc le, katow katak naina, nzianpui zaeng khou ruina paisa sindui, raeng bang kam key lana, phizu ta bammei panty khou, stone case tauh nai e, ryanrana bam e, pu tuna bam e, operation surgery sw khang nai the, kummei hospital gay phu ti twna, lungning mpeyna ryanrana phu bammei hei, nang thay mak tu hamh mak khe so Ravguangc le, chaeng gaymei tiilou tho. Sandui makpui zaeng khou ruina, gay ni gay mbu, paisa ni, hei ti kamna, expense tei gay mak khang twmei hospital phu bam e. Tabui tabui hospital khou bam puni doctor gaymei hospital khou chaeng phulouna operation sw kan du tho Ravguangc le. Kakai dam ni tan kan du, aniw dam ni tan e, huayneyloumei. Pouning, backache, kasian kangumh swmei puan bi cho thay mak khe. Ryanra e singumh swmei hei, kathuplou na ro, kabauhlou na ro, suaihiam tiilou tho ngammei Ravguangc. Theihmei ta tiringcthauloumei Jisu, nang ta aniw nzian e, kalam thu paapmei ta nang thu nzian bam tuang de. Na sei hei, ahiam, zuanna, zianthau pou, zaekmei, Obed pui, pouning, hei kaguay khang kalum key the nsuan sini mei tin sa ta talou ri tho. The Waiting Souls, nkhwanna tarina bammei bumaeng guay twmei tuang program athuan ni nai de hei, zaek nai naina di the sei thu wake up prayer hei. Nduak na ru de, paap pou o, mei tuang program ruina paap tuang kalun thayna paap taanna mak khang, kalingmei kheiliak nai khang nu ringkhalou tho, nduak na tho, Jisu zanc khou nai e. Amen. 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 Mpeyna daina thuanc ku the, nunc guay tuang pastor ta kage naimei sa towlou tina kalumloumei khang ta khatni, nunc guay ni chu bammei guay tei lwm gayna bam khwan o, suaimna Ravguangc ruina, nunc kalum, nunc rui kalum bammei ravsuai dawlou pun de twmei tei. Kumna taw thu closing song hung tei thuanmei kanunc guay group rui sualoumei sw kandiu. Tingmik kathui lung ryanramei le twmei ta sa bam the. Tingmik kathui lung ryanramei le, latdanvmei rui pat e. Pary-na kanlou Calvary khou, Jisu ana bam e. Pary-na kanlou Calvary khou, Calvary, Calvary. Pary-na kanlou Calvary khou, Jisu ana bam e. Tingmei lu leimei guay asei, Jisu khou tiilou tho. Pary-na kanlou Calvary khou, Jisu ana bam e. Pary-na kanlou Calvary khou, Calvary, Calvary. Pary-na kanlou Calvary khou, Jisu ana bam e. Lung bakmei, mikdui keimei guay, kumei tu how bam de. Pary-na kanlou Calvary khou, Jisu ana bam e. Pary-na kanlou Calvary khou, Calvary, Calvary. Pary-na kanlou Calvary khou, Jisu ana bam e. Mpeyna daina thuanc ku the, theme song suanmei group ta kabah gay kanmei khatni khwan gaymei le kazauhna swan chuina swan kailou the, Ravguangc ruina buna suaihiam tiiloumei sw kandiu na tau thu, bang danmei ravsuai tei ai rui kum laalou pun the, meic guayna kalum khou. Tingkauh thangc ringna bammei suaihiam zauzian kaipouc, zauzian ta kanganv makna daina thuanc ku e Pu Ravguangc. Nang rui zauzianloumei lungc khou anunc guay ta zaylouna, khatni anunc guay rui tat kei bammei taanv duan tei program kahow thaumei khou rui luaimei nganv zayloumei tuang suaihiam zauzian kanganv makmei tuang ramzizianloumei paan khou the Pu Ravguangc. Heikumna anunc guay tingmik kahow rap khou ruina sei 5 days tangna zayloumei hei nang tuang zauzian the Pu Ravguangc. Anunc guay rui laatow nina laatow tuang hamh mak ge tiki nang rui zauzianloumei paan khou rui the. Kakhanhpui ganv khou ta mpeyna thuanc bam hum nai e, aniw rui thuanc tang mak bam khwan e tiki panty hei khatni nang ruina zauzianlou bam hei thay lana, nang ta thuanc thaymei panty swna ni lungc ngam khang khalou o, nang zanc thanmei zanc khou nai e. Heikumna sei tingmik kahak hei anunc tuang pastor khou ruina kheiliak tuang lam khou hei, kalingmei tuang kheiliak khou lam khou hei kupna dincna dinclou the Pu Ravguangc. Dincloumei anunc tuang pastor khou ni nang tuang tingkauh ningting tak tei bu buna tiilou khwan o, khatni dinc guang khang nai di hei kapanty sansang Pu Ravguangc. Nang ruina panty rarih gaymei tei tiilou khwan o, khatni kakai kakhut guay khou nang rui suaihiamlou khwan o, nang rui zauzianlou bammei ru khou tei zauzian kaluailou khwan o, nang zanc thanmei zanc khou nai e. Na anunc guay king bammei khatni Zoom khou gutna bammei khatni live khou zauna bammei maansei guayna khou chu tow bammei hei Pu Ravguangc, gaymei kheiliak khatni kalingmei kheiliak tei tabui tei cho twmei kathai gut lana, phu gut lana, kalingmei kheiliak tei naina lungc ngammei Christian panty kakhat swna lungc ngam khang khalou o, nang zanc thanmei zanc khou nai e Pu. Chiu mak ge kalingmei tuang kheiliak hei lungc khang Enok tuang pary khou rui thay e Pu Ravguangc. Adih kamna khang thui kan cho khatni nang rui kullou kan tuang cho Pu Ravguangc. Mei tei how lana nang guay thay lana chulou laki gaymei tuang kheiliak tei laizei ngammei Christian panty mei na guay sw ngam khang khalou khwan tho. Asei khou rui thau lana nang guay tuang kheiliak hei nang ruina kahawmei tuang kheiliak nai bam khwan e the. Anunc tuang paap rap guay tei kuaklou laki asei khou rui thauna lungning khatni lungding khat tei kathan tei laa lana gaymei tuang kheiliak panty lwnlung khou lungcthau ngammei na panty kakhat swna lungc khang khalou o, nang zanc thanmei zanc nai the Pu Ravguangc. Kumna tat kei dat khang ni tingmik kanmei hei nai the. Pu Ravguangc nang ruina zay suaklou o, gayna tat kei ngam khang mei pum kathuicna khou ryanra khamnammei tei mak laki gayna tat suak kei ngam khang khatni nang tuang suaihiam tei phang suak ngammei tuang program sw ngam khang khalou pan o, nang thanzian khou nai the. Kumna sei program gayna luai keyna khatni guang datmei ganv thuan ni gayna laatow dat ngam khang nang rui suaihiam kaluailou o Pu Ravguangc. Kumna kaganv sakmei duimei anunc guay panty hei nang baanc khou kat kulou e, nang rui ningmei chwnmei khou tei zay kaluailou da ro na, mei khang suang sua liangmei, nang zanc kau liangmei zanc khou nang tuang suaihiam la nina huayney bammei hei anunc guay khang kage naimei tei huayney pat tang thay mak bam khwan sini, kage naimei tei nang rui thayna suaihiamlouna pu o na, kaloumeipu Nazareth Jisu zanc khou nai e. Amen. Amen. Kumna mpeyna daina thuanc ku the, khatni Zoom khou zauna bammei khatni gulou tan tan bammei, live khou zauna bammei maansei guayna khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandiu, khatni mei tuang hapta khou rui anunc guay chulou bammei hei anunc guay kalingmei tuang panty khou tei lungc gut ngam puang the twmei lwm gay e. Kumna anunc guay tuang pastor khang ni kalumlou bam khou gay se gay ra rih gaymei tei tiilou tan tanna khatni kamei rui dinc bam hei anunc guay rui chu tow tan tanna lungc bam khang meic guayna ta daina thuanc ku the, nunc guay rui zaucchuina zauclou bammei khang ta khatni kingchuina kinglou bammei khang ta Ravguangc ruina suaihiam buna tiiloumei sw kandiu meic guayna khou. Amen. Amen.